Baik, selamat datang Ice Tea Motor Shalom. Hari ini kita tengok sebilik Kawasaki Ninja 400 ABS. Okey, biasa you tengok design dia actually sama dengan Ninja 250R yang baru biasa saja. Hanya apa yang beza dia? Dia actually body kit semua sama pakai punya, hanya dia punya blok saja besar. Okey. 400cc horsepower mesti lagi besar dari 250 lah. Horsepower 49 horsepower. Top speed dia lebih kurang 210. Okey, kita tengok dari depan. Okey, semua standard. Okey, ini motor actually semua standard kilang lagi. Okey, side mirror, windshield semua standard. Tayar pun cantik lagi. Okey, lebih kurang ada 80% bawa tukar. For 400 memang satu spek saja, semua ada ABS punya. Okey, kemudian ini dia suara tambah satu. Jap ah. Radiator cover suara tambah, slider suara tambah. Adjust semua standard lagi. Okey, adjust semua standard lagi. Tayar belakang baru tukar, Pirelli punya tayar, tayar belakang suara baru tukar. Belakang eco semua standard, signal semua standard, hanya tambah satu bobin, satu gear shock saja. Okey, atas satu tank pad, color original, stiker original semua ada lagi, kunci dua pun masih ada lagi. 2019 Kawasaki Ninja 400 mileage sekarang 35,000. Mari kita cuba start tengok bunyi standard Ninja 250, Ninja 400 sorry, bunyi dia macam mana. Okey, top speed lebih kurang 210 untuk daily ride semua okey lah. Maintenance pun tak kuat sangat, servis sekali dalam 100 lebih ke 200. Petrol pun jimat. Lagi power dari Ninja 250, design body semua sama. Hanya satu masalah saja, kalau 400 ke Malaysia sudah kena BFU lah. You kena ada license BFU baru boleh bawa motor 250 ke atas. Tapi beli tak payah. Beli, tak ada, ada license, tak ada license pun boleh beli. Pakai, sendiri settle. Okey, sekali lagi, 2019 Kawasaki Ninja 400 ABS ni harga jualan sekarang RM19,800. Deposit serendah RM300 saja. Bulanan RM300 lebih 7 tahun. Okey, trade-in motor, jual motor pun kita angkat. Kalau you mau duduk jauh lah, kita boleh hantar sampai rumah. Kalau dekat, terus datang Ice Team Motor World Shalom untuk tengok motor ni. Kalau minat, WhatsApp saya sekarang. Jumpa lagi.